Kuv nim ntsa ntsa ua koj tus poj niam li thiab no. Yog tias Tsheej Muas tsis kom kuv ua koj vais na, kuv tsis ua koj vais tsis ua koj khub li na, kuv tsis xav yuav koj txaug nab qa npaum koj na. Dim me, koj xav kuv xav yuav koj no los? Tseem tuaj los mas cem, saum nej no yog mas koj cem. Kuv dhuav los tsawg thiab los kuv tsis xav yuav koj thiab. Koj xav tias kuv tsis mag cem no, rau nej tsis nej no cem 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 kuv koj ntsej lag tas li na. Yog li hais kom lawm ntxias muaj cai. Es Tsheej Muas, es los rau ntxias nyab, es los kev nej kuv ntiag los. Cho vài khác đi em đéo diễn cùng nữa. Thế chúng mày là cho tao hay là tao là cho chúng mày? Là cho mọi người nhưng mà anh bảo nhá, cái vợ, con vợ này ấy, là như thế này không được đâu. Thôi em không diễn, anh đi về đây. Ê, đứng lại đây, nói chuyện xong đã. Thôi anh bỏ em đi về, em đéo làm nữa. Chứ ôn khu à? Vài khác thôi. Đéo làm. Chịu rồi. Nè, rau nè. Yog tas nrug lwm vai diễn thì diễn, còn diễn cùng lọng thì thôi, nghỉ luôn đi. Nghỉ luôn á? Thế tao cho mày nghỉ đấy. Nghỉ luôn. Diễn vai khác thì diễn, diễn cùng lọng thì thôi. Nws saib na, ua mov vim ces nyuaj npaum no cov phooj ywg na. Thaum lawv sib sib haum mas ua kiag ib khub sib nyiam li os. Thaum tsis sib haum mas sib ceg zoo li no yus tu plaub tu ntug xwb ntag na. Npau taws tshaj li. Xa lab vaj npuas tes, xa lab vaj npuas tes. Ye ye ye, ye ye ye. Tseem sib hlub no na. Niam npom ncaig. Koj